Nyob zoo na. Nej nrog Vaj Lis Xyooj nyob ib pliag tso mas. Los, nej ncaim Vaj Lis Xyooj mus tiag los? Nej yuav nrog Vaj Lis Xyooj mus tiag os. Nej nrog nrog tes os. Twb vam koj ib tug ib yam ua npawg li, koj twb yog tuaj pab ua ib tug tas los koj ces twb txheej na. Hais, koj hais lwm tus ua ces thiaj tsis haib koj hab. Koj ces ua peb tug yog loj haib kawg hab. Kuv tsis tau zoo xwb, nyuam qhuav thawj zaug xwb. Ua tsaug na, ua tsaug koj ho tuaj pab peb ua hab, npawg no los ho tuaj pab peb ua. Tus no ces, tus no twb ho nws ho pab ntsia na es ces twb zoo siab kawg. Tau na. Tau. Koj na.